Erving Goffman sata sutini qamayuxa sistuwa, uka jaqixa ukhamawa sasa. Jan wali uñch'ukisaxa jisk'achasiñaruwa irpistu. Uka jisk'achasiñaxa utjaspawa kunaymani samini janchininakaru, yaqha markata jutirinakaru, mayja amuyaninakaru, chachätapata, jan ukaxa warmïtapata, mayja iyawsirinakaru, ukhamaraki qullasirinakarusa. Coronavirus sata ñanqha usuxa llakisiña ukhamaraki axsarañ apani. Ukatxa coronavirus usunïtawa sasa jisk'achasiñaw utjaraki. Ukham jiwaspura jisk'achasiñaxa janiw walikiti. Taqini yanapt'asiñasaw wakisi, jisk'achasiwimpixa juk'ampi llakisiñaruw puriraksna. Jichhürunakanxa usutanakaru ukhamaraki qullir qamyunakaru jisk'achañawa uñstawayi. Jallallt'añawa taqpacha qullirinakaru, kunatixa sapüruwa yanapt'asipxi. Wakisirakiwa jani jisk'achasiña, jan ukasti sapa mayni ch'amanchasisa maynita maynikama yanapt'asiñäni, uka ñanqha usuta jark'aqasiñataki, jani utjawisatx mistuñaniti. Jan kuna ch'ijus purinkipan amuyasiñän ukhaxa, suma q'umarakiw jakasiñäni.